Tini jara oro student phainai rok, I know, norok onek borok chongo, ang doctor de porinai, engineer de porinai, teacher de wngnai, you don't know anything. You always ask your seniors, parents, interaction khlai dai. Don't only play with mobile. Mobile will give you so much of information. Mobile misleads people sometimes. Stay away for some time from mobile until unless you don't need it. Tabukni cherairok norokni bwswk kaham hai se. You don't need to buy books also at times. I tell you, there are students. The other day I was chatting with some law students. Norok boron boi pai hinsama, no, we don't need to buy the books. Google o search khai joto information man. Pistol snamnani, buma snamnani porjonto Google o search khai khe rwai. The other day I was reading, buma bahai khe snam, now I can make bomb. Because it was clearly given, step by step, how to make gun, everything is given. I obo regret wngo jora jora saya diba je kash mere zamane mein wo information agar milta hum aur achha karta. Ani jorao ang a information mankhe ang bwswk kaham khlai mankha. Now everything is in your fingertips and I tell you, student kaham hinjakman bo kaisa khaklap sugo hai se. Whole life you will boast yourself that ang student kaham hai se. Ar je borok gada, je borok gada bo jibono buino nukhe kirimang thwinai nwng. Newton ni third law sadinge kharnai bo. A plus B whole square sadinge kharnai hai se. So nin whole life you will become coward and you will not be able to boast yourself as a good citizen of the country. Kaisa student kaham wng bwchaman bo abo kom kok ya. Chakri manma borok kok ya. Chakri mano mano. There are so many jobs. Tripura o onek borok sao government job nango. But other than government jobs, there are so many jobs. My nephew, I am talking about my nephew. Till the other day, sitting at home, he was earning more than 1 lakh salary per month because everything he manages through his laptop. Tao Bangalore bo thana nangliya, America bo thana nangliya. And my dear students, onek company ni kotor kotor building tabuk office space bondo khai tongo. Tangwi sai de man? Because so much of traffic in Bangalore, Delhi, Pune. A traffic no manage khainani bagwi nogo achugwi se tabuk company ni manager rok samung tango. And that concept is called self-managed team, SMT. You have to manage everything. You have to do clerical job, managerial job, finance, everything you do, and you are compensated in lakhs and crores. Buino nokol khainai cherairok, I am warning you. Nokol khainai, ulobo jibono nokol khainai, bui nok tangkhe se nwng nok tangnai. Bui bike paikhe se nwng painai, because nwng nokol khainai. You don't have self confidence. This is the time for you all. You build your self confidence. Ar self confidence phainani bagwi onek cherairok khwnai bara bara khe rabai kha aborok. Yangni siljak rok tongo nai de. Abo self confidence mano borok bo. Oro nokbar swrwk swrwk nangkhe wngjago hai ta borok. Yes, I am also student of Sasa Academy. Ano onek borok swngo, "Sir, why do you chop your hair so short?" Nokbar phaikhai khwnai yango thango, yango thango. Salsa chongwi naikha, sap khe rai paibi khe nokbar thwngmali hai te. Tension free. So this is also, This is also self-confidence, I am telling you. Otherwise, like a fool, I always used to carry a comb in my pocket. Kuno jaga thangkhe sa aina se ma rutukrao hai se. Why? So that I make my hair okay. Build your self-confidence. Tiprasarok manya kuno kam kwrwi hai. Norok nai naidi. Prithibi o joto TV swnamnai rok sabo Japanese, South Koreans, joto muya chanai jat hai. Japanese soup muya kwrwi khe wngya hai. South Korean muya kwrwi khe wngya. Tripura khe tam sajak? Tipra rok brain kwrwi. Who says? Tini jara 90, 92, 95% mannai chwrai rok. They will prove East West Tiprasas are the best. I am telling you. Tiprasa rok, Tiprasa rok kanai. Buibi siklwk jagwi da tong. And most importantly, chwrai rok ang sao, drugs theke hakchalo tong. Ang bo ekdin decision nahaka politics o phai no hai. Jotono drugs nahar hwn khna ang waisa nahar nai khe tamung. Agi je drugs chajak bo sa, o sir drugs chacha din sao khe tangwi. Bo rehab o 1 bochor tong phaijak Nagaland o. Abo puila bo bamtwi khaino chengra tam khailai norok a bukung bai. Kai surup lai. Hinwi sai ano bo surup ri dingai surupwi jar kwngkha ba ektu moja phaikhe pura duniya pok thangkha bo. Ekdom biri ma tongkha bo hai je bo 2 din.